tîm Pop Cyngor Cynnar. Dyn ymweld â pobl yn eu cartrefi yn gyson ac yn cwrdd â llawer y bobl Cymraeg eu iaith. Maent yn gwerthfawrogi gallu trafod eu pryderon yn Gymraeg. Y tro nesaf byddwch yn cysylltu gyda'r cyngor, cofiwch defnyddio'ch Cymraeg. Dwi'n gweithio i gwasanaeth Llyfrgelloedd Ceredigion sydd yn rhan o wasanaeth gofal Cwsmer. Bydd ei staff gyfeillgar sydd ar gael i ymateb yr ymweliadau yn y Gymraeg o draws y sir trwy ffôn, e-bost neu wyneb yn wyneb. Ni'n falch iawn pan mae cwsmerau ni'n siarad Cymraeg gyda ni. Felly tro nesaf chi ddim yn weld ar gwasanaeth, cofiwch siaradwch y Cymraeg yn gyntaf. Cyngor Sir Ceredigion, Ceredigion County Council, sut allai helpu chi? Mae croeso chi ddefnyddio'r Gymraeg neu Saesneg yn y cyfarfod. Ti'n hapus gyda popeth alwn os mae'n defnyddio fe? Ydyn. Hynny, fan ydi, mwynha. You have a right to use the Welsh language. Your council, your language, your choice.